Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiele ich wieder FS17 auf der Porta Westfalica Version 1.0. Ja, so, meine Lieben, das war die Tour zur Raffinerie. Ganze Fruchtsorten, die drei abgeliefert, Sonnenblumen, Sojabohnen und Raps. Hat fast eine Stunde gedauert, drei Touren. Und jetzt werden wir dann mal die beiden Traktoren da verkaufen und mir einen neuen Pflug kaufen. Ich möchte mir wieder diesen grünen Pflug kaufen, der gar kein Pflug ist. So, hier muss ich wieder rein. Oder kann ich hier rein? Oh ja, das geht genauso gut. So, krieg ich das wohl so gebacken? Man sieht ja auch nix, ne? Da hinten ist das Tor. Nee, das gibt's doch nicht. Ach, so schlecht hab ich gar nicht gelegen. Die beiden Drehschemel da, ne? Die kann er auch gleich, die kann der Landmaschinenhändler auch bekommen hier. Die will ich auch nicht. Entschuldigung. Oh. Da hat die Regie viel zu spät umgeschaltet. Oh, jetzt bin ich vom Trecker gefallen. Nee, jetzt mal vernünftig hier, ey. Aber. So. Okay. Das Tor lass ich mal auf. So, das sind die drei, die ich behalten möchte. Den Lütten da hinten, den werde ich zu einem späteren Zeitpunkt auch verkaufen. So. So, und ihr werdet verscherbelt, damit ich ein bisschen Geld krieg. To'n Glück heff ik twee Traktoren to verkopen. Denn bruuk ik de nich hinternanner hen. Oh, nu hoop ik ja, dat de Landmaschinenhändler noch dor is, wo he fröher weer. Ik fohr dor nu mal so op geradeut hen. Oh. Oh, hier is wat nee. Wat is dat denn hier? Stopp, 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 mal kieken. Wat is dat hier? Meierhof. Heini? Oh. Einlagerung landwirtschaftliche Produkte. Kapazität 1 Million. Lagerkosten werden nach Volumen berechnet. Ah, ja, stimmt. Heff ik in de Beschrievung lesen. Wenn das Hoflager voll ist, kann man hier gegen ein gewisses Entgelt sein Zeugs einbunkern. Dor bün ik ja mal gespannt, wat dat kost. Hier, dor steiht wedder överall Schrott an de Stratensiet. Ja, hier weer ok en Wiese, genau. Ja, dat is en Landmaschinenhändler. Immer noch dor, wo fröher weer. So. Wo is de Verkaufspunkt hier? Dor achtern. Eerstmal den Hänger, wa? Wa? Wat gifft denn för den? Wenn ik nu mal weggeh un wedder hen, is de Trecker denn ok noch dran? Oh ja. 127.000. Höört di. Okay. So, denn heff ik al mal en beten Geld, ne? Dä, dä, dä. Einsteigen. Passt. Wie süht der denn noch von binnen ut? Oh ja. Blööd is nu ja, dor mutt ik nu dreemal henfohren. So wat Dösigs. De fohrt sik ja egentlich schöön, ne? Aver egentlich mag ik den nich. Also verkoop ik den. Gepflegte Vorgärten hebben wi hier. Oh, ik heff ok noch gor nich erzählt. Ik hatte de Tage 'ne Staffel The Hunter Classic opnahmen. 10 Teile. Dat weer en Turnier, wo de Größte mit den höchsten Score, de Größte Oostwelt-Wapiti. Oder disse Rocky Mountains Wapiti wurde gewertet. Mit dem ersten Wapiti, den ich geschossen hatte, war ich auf Rang 2. Dann hab ich den dritten geschossen. Mit dem war ich dann auf Rang 1. Das ging auch bis, ja, bis 11 Stunden vor Turnierende. Und dann hat mich dann noch einer überholt. Das war mir auch egal. Zwei haben mich dann noch geschlagen. Ich hab dann zuletzt Rang 3 gemacht. Guck dann, hab mir dann die Jagdkarte, man kann sich das angucken, was der andere geschossen hat und wie. Da hat der Schütze in 8 Stunden hat er 90 Tiere geschossen. Da hab ich mich auch gefragt, wie kann denn sowas? Also da kann ich mir denken, wenn wir da auf dem Hochsitz sitzen da, wenn man in 6 Stunden da 20, 25, vielleicht 30 Abschüsse hat. Und der Typ, der ist auch bei The Hunter Classic Zweiter in der Rangliste, hat der da 90 Abschüsse gehabt. Ich sag, das geht doch nicht mit rechten Dingen zu. Da glaub ich, da geh ich doch mal hin und da werd ich doch mal anfragen bei The Hunter, ob das rechtens ist. Das sollen die sich doch mal angucken. Nee, nee, ganz hinlaufen will ich da jetzt auch nicht. Nee, das Auto will ich nicht, oder? Ja, da will ich wohl rein. Weißt was? Du wirst auch verscherbelt. Und vielleicht kann ich mir den Flug jetzt zum Hof zurücksetzen lassen. Ich hab mir da nämlich was anderes überlegt. Und der Flug geht auch mit. Den will ich nämlich nicht. Nee, sowas kann ich ja nicht ab, ne? Wow. Das hatte ich vor Jahren schon mal beim Truthahn-Turnier. Hab ich das ganze Turnier schon geplant und hab dann auch kräftig Truthähne geschossen. 6 Stunden lang hab ich da nachts gesessen und hatte dann 13 Abschüsse. Tag später will ich gucken, wer gewonnen hat. Hat da so ein Typ 2 Tonnen, 2000 Kilo Truthahn geschossen. Aber den haben sie nachher rausbefördert. Der hatte gecheatet. Also wenn ich sowas. Ich glaub, ich frag mal bei The Hunter an, ob das kann. Ob da einer. 90 Abschüsse haben kann. Und man kann ja sehen, wann er das erlegte Wild verarbeitet hat, ne? Der hat da Hirsche geschossen und im Ein-Minuten-Rhythmus hat er die aufgenommen. Also praktisch jede 1 bis 5 Minuten hat er einen Hirsch geschossen. Ich sag, das funktioniert doch gar nicht, das kann doch gar nicht. Schöne Wiesen hier. Ah, ne, hatt ik schon seggt. Oh, ik weet, wo ik dat mitkrieg. Ik bün ja blööd. So. Dor gifft 22.000 Öcken för. 91.000 Öcken. So. So, lass mich hier mal rein. Moin, ich bin der Neue. Ich hab den ganzen Scheiß hier gekauft. Gib mir Input. So. So, ich gebrauche eine super Spezialflug. Du mir geben. Wo sind Flüge? Oh, hab ich Spritzen? Nee, den hab ich noch nich drin, den Mod. Zurück. So. Ich will Flug. Ich find nich Flüge. Wo sind denn die Flüge? Haben se die rausgenommen? Mischstreuer, Saatgut, Zeter. Sag mal, ach, da, hier, Grubberflüge, da. So. Das war meiner, ne? Ja. Auswählen. Zurück. 300 PS bruukt de. Ik muss mal even in de Garage kieken. 263 PS. Dat geiht. Auswählen. Un kaufen. Tuck. Yes. Okay, zurück. Nein, nicht ganz zurück. Ich will ja noch, Radlader. Da möchte ich wieder den schönen kleinen haben, den ich da letztens hatte, den ich in Südhemmern auch hatte. Nein, dich will ich nicht. Wieso hab ich den da nicht drin? Oder hab ich woanders auch noch Radlader hier? Was is hier denn bei Teleskoplader? Mein kleiner Radlader is nich drin. Zu weit zurück. Der kostet richtig Geld. Aber ich will 'n Radlader haben. Nee, dor wacht ik noch. Der gefällt mir. Doch. Ballen kann ik ok mit Traktoren verarbeiten. Dich nehm ik. Un noch en Kübel dorto. Der warrt ja woll passen, wa? Ja. Ja. So. Sünd dat schon mal Dinger, Teile hier, de wi uns nich mehr kaufen bruken? Okay. Villicht heff ik dissen Radlader ok ja geern naher. So, du musst dor ok noch hinter. Ah, dat geiht nich. Ik heff kene Ackerschiene. Nee, dat weer ja to eenfach gewesen, ne? Wacht mal, even. So, du Dings hier, liefer mi den mal nach Hause hier. Du nich, du nich. Wieso warrt de denn nich angezeigt? Is egal. Will ik ok gor nich wissen. Jetzt villicht? Ah, so. Ja. Zum Händler? Scheiße. Nee, is nich beim Händler, is beim Hof. Ja. Harr ik dat doch richtig in'n Kopp. Dat de Oh, der fährt sich aber auch schön. Ja. Ja, liebe Freunde, ich ömmel jetzt mit dem Teil hier zum Hof. Und wir sehen uns dann im nächsten Teil wieder. Da werden wir dann, ja, Feld pflügen, glaub ich. Ne? Weiß ich noch nicht. Glaub schon. So, ich wünsch euch was. Bis dahin. Winke.